Kardom. Karbi arat do-an aphan neli Amarsing Rongpi, Kachechar YouTube channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Labangso alam arjan pini neli jasemet Karbi Riso Ejang atum aphan panongsi pinchong-iklo. Lapen Riso Ejang atum henlo, ilitum ta chini-iklo, Riso Ejang atum henlo khei anujok. Mo khei pathirji pathirthe, hamphang pathirji pathirthe ta non kedobom a-Riso Ejang atumlo. Lasi ahokpet hamphang aphan pathirji, paphrangji, aphrang nathu paphrangji pulote non kedobom a-Riso Ejang atum kopilo keklem nangpo. Labangso alam le ilitum pini labangso alam arjan along chethan-iklo lang. Kechengsi labang ilitum ning chibini, Riso Ejang atum ke keklem nangji, mate adhormo lo, keklem nangji ke methang aphan jakong kachipi. Empower yourself. Nangli methang aphan jakong chipinoi. Lahenlo kenangsot nei. Kechengsi pirthe jatene etsi nangli methang aphan kedotang ajakong laphan ansose ke-enji lapen kechepaklangji aphan le bor-iknoi. Lahailo ilitum kengkam chejorni. Continuous learning. Kaiketa kacharli. Kacharli. Lo kacharli. Ason son kacharli. Practically, ilitum pirthe along ason son asai keklem kacharli. Labang ke jasemet Riso Ejang ahut, apor ahut henlo. Ilitum apor kachelong lapen jakong kedo ta. Lasi laso ahut abang henlo ilitum un-an kecharli nangpo. Academic ahin noi, lo ketok lang ahin noi, mate kaprek kaprek asai ta non Riso Ejang ahut henlo kecharli nangji ke. Lasi kaiketa ington-ik nangne. Ahokpet ke monit ke kaiketa kacharli nangji. Ha mo ekai jut pu dokdok ahut anta kacharli nangji. Continuous process. Continuous learning. Kaiketa kacharli, kacharli, kacharli. Lake kenangsotlo. Nanglitum lake un-olo lake. Riso Ejang atum ke kacharli ke un-olo. Lahenlo kenangsot nei ke. Cultivate resilience. Ning keding lapen kachechak ajakong chepado nangji. Ako do ta do Riso Ejang along ke. Athema Riso Ejang henlo abang, Riso Ejang apor henlo monit atum abang kemenei, okpran kemenei. Lasi ladak ning keding lapen kachechak ajakong do lapen un ta un. Athe ilitum ardi chipipedet. Methang aphan ardi chipipedet. Methang ajakong chethekdam longledet. Laso ajoinesi ilitum laso abang chepado un-edet. Ning keding kachechak ajakong chepado un-edetlo. Seta lake kenangsotlo. Ilitum lasi kaprek asai langdamde. Ha kopipi pirthe along kap ason son kacheplang lahai mathadamde si pirthe along ke ason son dopiklo. Seta kenangsot nei halahai ke ilitum chinidun nangpo, charlidun nangpo ahoklo. Lake GK pulo mate general knowledge pulo. Seta kechengsi ke emethang aphan chi-obup pen emethang aphan ardi chipipedet pen halasi hong alongsi ardi pirong pote lake ilitum akai ke memedetpo. Lasi emethang aphansi ardi chipi nangji, methang aphan ardi chipidet le ilitum hok pipi ma kecheman lahaisi ardi chipi nangji. Focus on mental health. Ili ok apran ke kenangsotlo, tebonta ining a-ok apran ta dothulang. I-ok apran la mesenlo, ebang mesenlo, pe do mesen, la chot ke ining ta mesen nanglang, ining a-ok apran ta do, lake aphan ke mental health. lo. Labang ke ilitum ardi chipi nangkok. Labang ke ilitum chelang nangkok, ilitum a-mindset ining aphan checheck nangkokpo. Ilitum ining kopilo kamatha, ilitum kosonlo ining. Kaiketa kacherok tok pen ining aphan pu chelangdun voi nangkokpo. Checheck bom nangpo. Lapen ason ason do, abidi do, lake nanglitum ning kehanglo, adap ason pine, mekselok thip pen ason ason keklem mate anam kachardom, ason dopik labang ke personal si dam-ikpo, lahai abang ta ilitum ardi chipine. Self care. Methang aphan chalana ni, che-care ni, ebang chot ta kali, ining ta che-care nai. Mate chalana nai. Develop self-awareness. Lasi mo pen pulo pirthe ason ason ke alam kechet, alam le ilitum ardi pironglo pulote emethang aphan ardi chipi un-elo. Nangli along kedo ajakong, nangli chetene bopo mo klang ta klang un-edet. Seta nangli along kedo ajakong abang chechini dam ni, chethek dam long ni, nangli kopilo ma kethek, laso abang ke dovek, labang nangli hongli ardi chipi ronglo pulote nangli methang aphan chethek dam longdetpo, chechinidetpo. Lasi non ilitum ariso ejang atum abangke kaprek kaprek honglong pi ma kacheman, ilitum halahai ke pilo kevidun thekpo, thangta vidun thekthelo. Halahai ke ilitum arideng ave. Ke control un-e hong pilo, ining chepajangjedun chotpo, ining chepasiksak, ining chepaidun chot pen pi alelo. Laso ajakong kedamjuipo ke. Nangli along kedo ajakong kedam-ikjuipo, te lake pilo. Laso ahai ajakong apor chipipe si nangli methang aphan apor chipi, nangli methang aphan kachechiniji apor ajakong chipilo pulote lasi ale kedo naipo. Nangli methang aphan ale dopo, lapen hamphang isi aphan ta dokokpo, anuttin amonit aphan ta dokokpo lake. Seta kechengsi abangke nangli methang aphan ardi chipi nang, nangli methang aphan chechini nanglang. Self awareness. Labangke chepabat ni, chepado ni. Puthot, practice financial literacy. Nangli school dunnoi, school dunde noi, la tangka a-knowledge mate financial literacy ke kenangsotlo. Non non akai ahut ke labangke kenangsotlo. Bang ajahak atum ke ha bihek ako pensi hithi kelong kepangnidun, isi kulat lo kepangnidun, ason ason kahis, kalakha lahai ta kapacharli, tangka kalakha lahai ta kapacharli. Ilitum along ke ave labangke. Lasi investing, saving, tangka kebirti, tangka kecho kachere, lahai abangke ilitum bihek pensi non jasemet riso ejang ahutsi charline. Budgeting to, saving to, investing, tangka dochong pen ne pabat unlang ma, paphi unlang ma. Kosonsi paphi unpo, lahai ke ilitum non lo kacharli nangpo, riso ejang apor ahut anlo. Laso aphi, value relationship and community. Ardi pini, jirpo jirpi, lapen bang pen make sense ni. Kaiketa lapu kechelang selet, kaiketa ning keso la horso hormu ke avedet nangpo, bang a-relations bang pen kacherap make sense ni. Lapen hamphang pen kacherap ta make sense ni. Labangke ilitum non riso ejang ahutsi che-develop nangpo, ate ardi pi nangpo, lapen ale thekdam long nangpo. Puthot, nurture critical thinking and problem solving. Labang avelo pulote pirthe ke kekandun lokpo. Nangli ke pirthe along kekan bang nangkaparting lok aphan le nangli pirthe kevang kali. Nangli ke nangli methang aphan cheparidengji aphansi nangli kevang. Lapen kopima keme keheno kangsaji ajakong ta nangli alongsi do. Kaprek ke kechokche alam ta lake chok ke pu nangli tindun kok pu lake chokchedetpo ke. Lasi nangli methang laso critical kangsaiji ajakong pine kesung pen kosonsi kechepajokji ajakong ke bang ke nang un-elo, nangli methangsi chiri nangpo, nangli methangsi chepajok nangpo. Laso ajakong ta nangli along do, lasi nangli kaprek aphan hu hong ardi chipipe si nangli methang aphan le ardi chipi paphrang iktha. Number 8 abang ke, be open to failure and change. Ephong keklem pensi chokdetpo, ephong keklemdet pensi undetpo pu ke kaiketa ilitum matha nangne. Athema ke-un-e, failure, chokchedet ke-klobop ke dovekpo. Ilitum bihek ako ta ke karkum pen kedam kacharli ekeng pen kacharli ke klubup klubup detlo. Tebonsita aphi an abang ke thekdetlo. Aphi an ke kan an ta kan thekdetlo. Seta bihek ako, thi ako ke, kekeng kedam ahut abang ke klupo, lake theklo. Seta keklo ajoine ilitum klembomlo te aphi an abang ke dam thekpo, ekeng pen dam thekpo. Dam thek chot ilitum kekan an ta dolo, kekan an ta theklo. Lason le ekai along ta ilitum fail det, un-edet, chokchedet, rodedet pusita lake ilitum ning chepabi nangne. Lasi chedengne. Denglo pulote ilitum isi kachelar ta dopo. Chelar vekpo lake. Nangli akeme aphansi chelarpo, ke-un aphansi, ke-un aphansi dampo. Lasi labang dip nangne, ne un-edetlo. Lake anuttin ta un-edet dolo lake. Nangli un-edet kalilo, ke fail kalilo, pirthe along ahokpet ke, kethek nei nei atum ke fail atum ke. Seta o-edet nei labanglo. Laso aphi pilo ta, take responsibility and be accountable. Lake kenangsot piklo, athema ilitum monit atum a-ot ke bang aphansi kechokche pu kejongdam. Methang kechokche pen chebikoksi bang aphan kejongdam lok ke ekai jutdutpo lake. Lasi monit atum ako isi adhormo abang ke methang adhormo a-duty abang lapu henlo je alanglitum methang arpu che-en nangji, methang akai arpu che-en nangji, lapen adai che-en nangji. Choice. Athema nangli along kachongvai ajakong do. Jakong do bong, do binong, lasi laso abang nangli jakong che-en tha. Sa bang hala hong along karjulok, bo hong alam charli pilok pote bang ke nangparti chenpo, nangli ke, nangli methang adai che-en un-epo, labang ke pirthe along kekangdun lokpo. Lapu-ansi ekai dam-ik binpo. Lapen number 10 abang ke dream big. Pupo lapu, lapu jui chotpo, lapu thang sai ave lapu apor chepadam chotpo. Anke thangta avedetpo ma kali. Emang do nangji, heman nangji. Keheman ta thetan nangji. Tebonsita ilitum anuttin ta kemang thetan sa keklem kemenmen thetan nangji. Kemang abang do nangpo, karlen abang do nangpo, tebonsita kepangcheng abang ke major so nangli kopima ajakong kedo labang pensi pangcheng nangpo, lapen pejo pejo pabat bom nangpo. Lahenlo. Si lahenlo kep akeng kam ilitum chejor nangji, lapen lake un non ilitum riso ejang apor ahut henlo monit atum lason kep akeng kam kechejor nangji ke. Ajakong ke do, nangli along do, nangli riso ejang atum along labangso ajakong do. Kurvangthu.